Saluton, mi estas Vincent aŭ Babelismoj. Mi volas peti pardonon pro la ege malbona sonkvalito en ĉi tiu epizodo pro mia nova mikrofono, por kiu mi ankoraŭ ne lernis la ĝustajn agordojn. Mi provis plibonigi ĝin kiel eble plej, sed ankoraŭ estas malbone. Mi esperas, ke ne tro ĝenos vin. Mi tamen alŝutis, ĉar mi jam alŝutis la unuan epizodon de ĉi tiu ludado. Krom ĉi tiuj kelkaj unuae videoi pri Kingdom, la venontae videoi devas esti accepteblai rilate alla sono. Dankon. Bone. Oh, char tiui estas en mia villaggio, en la securezzo de mia villaggio, same kiel mia cefa construaggio. Do jen tio signifas che nun mi havas nu lignai muroi malantau mia villaggio, sed tio ne gravas. Fakte, kio gravas estas, ke mi nun havas ĉi tiun momento, mi spektu la batalon ĉi tie. Nun nur estas unu pafarkisto, sed verŝajne ankaŭ tiu, tiel mi povos venki dum la unuaj kelkaj monatoj. Ok. Ne estas tre lerta pafarkisto, sed ok, li sukcesis. Ok, do nun mi havas ĉi tion ĉi tie, per kiu mi povas krei farmistojn tiel. Sed fakte mi ne plu mi ancora ne povas uzi la farmistojn ĝis kiam mi havas farm nu kultivejon farmbienon. Kaj tiujn mi povas konstrui je ĉi tiaj lokoj, kie estas la nu eta rivero. Sed mi ne volas uzi tiun, ĉar tie estas kampejo. Do mi dankon komercisto. Do mi provos trovi alian rivereton je la maldekstra flanko, ĉio ekzistas. Nu ja, sed ne proksime. Ĉu mi tamen provu? Nu, la maldekstra flanko ne estas danĝera, kiel mi jam priparolis, do eble mi ja povas iri tien. Do mi kreos novan turon kaj poste muron ĉi tie. Eble mi povas ankoraŭ ne fari tion, ĉar nun estas tiu arbo ĉi tie. Mi ne certas pri tio, sed tio povas esti. Do jen ankaŭ pro tio, ke li forhakis tiun arbon, li nu fakte lia amiko forhakis la arbon, li gajnis tiun moneron. Jes, nun mi ja povas. Kaj ankaŭ tiun moneron li donos al mi. Do bone. Kie estas? Oh, jen la rivereto. Ĉu mi jam povas? Ne. Eble ke mi unue devas konstrui tiun turon. Ĉu nun? Jes, nun mi ja povas konstrui la farmbienon. Do mi dume kontrolu la dekstran flankon de mia vilaĝo. Ĉu vi aŭdas tiun timigan sonon, muzikon? Oh, ankoraŭ nun ĵus alvenas la komercisto. Do mi ne estas tiel malfrue. Mi povas ankoraŭ kontroli la farmbienon. Do jen. Estas malgranda, sed se mi kiam mi plibonigas ĝin ĉi tiel, li iĝos vera konstruaĵo, kaj la farmisto povas loĝi tie kaj resti tie dum la nokto. Li estos sekura tie. Kaj tiel mi povas gajni pli da moneroj.
Jen ruĝan luno en la cielo. Tio signifas, ke estas sanga nokto. Sanga luno. Kaj pli da monstroj venas dum tia nokto, sed la unuaj kelkaj sangaj noktoj tamen ankoraŭ ne estas tiel danĝeraj. Post la dekfina aŭ eble la dudeka nokto, mi memoras, ke pli fortaj malamikoj komencas aperi, kaj tio ja povas esti danĝera. Okay, jen. Nun mi povas denove plibonigi la ĉefan konstruaĵon. Jen la farmo. Kaj nova konstruaĵo ĉi tie, per kiuj mi povas konstrui katapultojn, sed mi ne havas sufiĉe da mono por fari tion. Mi tamen ja povas dungi alian farmiston. Ho, sed mi ne povas dungi la ulojn de la kampeo nun. Eble iu ankoraŭ havas monon por mi. Mi kontrolu. Ne, neniu havas monon. Eble la farmistoj jam enspezis monon? Ne, ankoraŭ ne. Ili ankoraŭ devas planti aferojn kaj tiel plu. Do mi scivolemas, ĉu vi konsentas pri mi kun mi, ke la ludo estas ege bela. mi havas tiun opinion. Ekzemple, mi povas mi tre ĝoja mi tre ŝatas la aspekton de la akvo, ekzemple en la suba parto de la ekrano. Kaj mi ŝatas la malgrandajn aferojn, kiel ke se mi haltigas mian ĉevalon ĉe herbo, ĝi komencos manĝi, sed ne se ne estas herbo tie. Do ekzemple, ĉi tie li ne manĝos, sed ĉi tie eble. Eble ne estas sufiĉe da herbo momenton. Jes, jen. Nun ĝi manĝos. Mi ŝatas tion. Do, mi ne povis dungi novajn ulojn hodiaŭ, sed espereble venontage. Kaj eble ankaŭ venontage mi povos esplori pli for en la dextra directo, por eble trovi la portalon el kiu venas la monstroi. Ĉu vi havas monon? Ne, ankoraŭ. Ankoraŭ ne. Jes, do mi havas du planojn por morgaŭ, tio bonas. Okay, kaj lastfoje, kiam mi nu la lastan fojon, ke mi ĵus plibonigis la ĉefan konstruaĵon, ankaŭ aperis nova ulo en mia vilaĝo, kies rolo, kies laboro mi ankoraŭ ne tre bone komprenas. Mi povas doni monerojn al li, kaj li prenas kelkajn monerojn kaj poste malaperas en mia ĉefa konstruaĵo. Poste reaperas el ĝi, kaj nu lastfoje mi donis eble 6 aŭ 7 monerojn al li, kaj li elvenis kun 3. Do tio ne estis bona por mi, sed eble estas ne certa afero, eble de tempo al tempo li donos pli. Do mi donos nun al li 2 monerojn. Ĉu li faros ion? Ancora ne.
tri, ne, kvar, kvin, ses, faru ion, sep, oh, mi ne plu havas monon. Oh, eble tio estis malbona ideo. Mi ne rimarkis kiom da monon, kiom da monon mi elspezis. Eble tio signifas, ke denove mi ne povas dungi. Sed se mi estas rapida, eble mi trovos geston en la dextra parto de la mapo. Vi povas vidi, ke nun mia ĉefalo estis iom laca, li spiras forte, kaj tio signifas, ke post iom pli da tempo, mi ne plu povas, ĝi ne plu povas kuri, kaj tio povas esti danĝera fakte, se monstroj tiam venas kaj mi ne povas kuri. Do se mi havas la ideon, ke preskaŭ estas nokto aŭ preskaŭ aperos monstroj, mi tuj ĉesu kurigu mian ĉevalon, ĉar li devas esti li devas havi energion por okej, jen la portalo. Kaj se mi restos ĉi tie, jes, jam venos monstroj. Do mi nun rapide foriro. Kaj ne plu estas kesto, do dio bedaŭrindas. Do eble estos la venonta tago, ke mi prenos pliajn nu dungos pliajn ulojn. Do mi pensas, ke mi estas sekura. Eble baldaŭ aperos la monstroj, kiuj ankoraŭ ĉasas min, mi ne scias. Do mi kuros kiel eble plej. Okej. Do mi esploris la tuton de la lando jam. Sed bone. Venu. Rapidu kaj venu al mia vilaĝo antaŭ la monstroj venos. Sed jes, kiam mi konstruas riparas la ŝipon, mi kredas, ke tiam mi povas. Ve. Mi povas iri al aliaj landoj. Sed mi ankoraŭ ne provis tion, do mi ne scias, kiel tio funkcias kaj tiel plu. Saluton, farmistoj, ĉu vi? Jes, dankon. Ili gajnis monon por mi. Okej. Mi pensas, ke tiu stranga ulo, kiu prenis 7 monerojn de mi, ho ve, ili detruis la muron. Ve. Okej, mi ĵus pensis, ke eble morgaŭ mi okej. Morgaŭ mi povus plifortigi la muron, sed okej, mi estis tro malfrue. Do nun mi riparas kaj plifortigas. Kaj mi resendu la komerciston. Oh jes, jen li denove. Li prenis 7 antaŭe, kaj nun li donos 3. Eble li revenos kun pli, se mi ne scias. Mi ne komprenas kion li faras. Mi volas havi pli da defendantoj. Okej, do la monstroj malaperis, kaj tio estas pro tio, ke kiam ili trafas unu el miaj uloj, tiu ulo faligas moneron, fakte la moneron, per kiu mi dungis lin antaŭe aŭ ĝin. Kaj la monstroj prenos tion kaj forkuros kun ĝi. Aŭ kiam ili trafas pafarkiston, tiu unue
faligas la pafarkon kaj monstro prenos ĝin, kaj kiam denove monstro trafas ĝin, tiam li faligas la moneron kaj ne plu apartenas al mia vilaĝo, al mia reĝlando. Do post kelkaj atakoj la monstroj ĉiuj forkuras kun forkuras kun kun aferoj. Okej, do nun mi ja povas konstrui ĉi tion, kaj tio estas katapulto, kaj tio povas ege bone defendi mian vilaĝon de grandaj grupoj de malamikoj. Kaj mi esperas, ke post kiam mi faras tion, mi povas denove plifortigi mian ĉefan konstruaĵon, plibonigi ĝin, kaj poste ĉar nun mi ne povas, kaj poste plifortigi la murojn kaj turojn pli, ĉar mi ŝajne bezonas tion. Oh, dankon, vi gajnis multe. Kiam mi kuras preter miaj uloj, ili ne donos la monon, ĉar nu, tio signifus, ke mi devus halti kaj preni la monon, kaj se mi estas survoje ien, tio ne helpos min. Do estas sufiĉe bone, ke ili ne faras tion. Do jen la katapulto. Ili konstruis ĝin, kaj nun ili portas ĝin al la dekstra flanko de la vilaĝo por defendi tie de la monstroj, kiuj denove jam venas. Ve. Nun estas du pafarkistoj, kaj la katapulto ankoraŭ ne estas ĉi tie. Do mi timas, ke ili denove... Jes, ili denove atakas min. Ve. Estas alia muro ĉi tie. Kelkaj monstroj portas maskojn, kaj tiel ili estas pli forte. Do jen, li prenis tri sagojn antaŭ ol perdi la maskon. Ups.